Vay! Эх, индига, ах ден кичадеху gerek dur. Vay! Salam diga! Salam diga! Фезистха, салам дига, конашне. Чехи суалалад, вали қревай жусус. Ада вириталайни қоқан мулгузва, истха хинайжа хурдата, вақ илтисахада чида. Вуч дерди аваз атанва, гычи гырчақан. Возвери акозва, возвери чизва лех. За жуанстха, салам дига жагорис, киме гужидашне? Виқене пөрен рик аваз аказва. Унастха, жуан журет ава червилай кадарна. Гилаваз ам жгур қлун, рихата қаздач. Заваз жуан цакул гуда. Адаваз стха авач кадис фидай, рех қалурда. Can alay beden, qonsi zalqırı aqon iki quvvattur. Qonsi kay can alay beden qiz, ola alaqdane. عملة برهاد كاري سي قواتي وش كان خيتني جدا Vi quvvat hikaya. Olay juh qonsiz alqırız alaqdane. قصان جوزونيا هذا بتقي فكرنا كاندا Uy! Va, it fizrika qahta. Bu ujya. Ах пачиржеда, телелик зигурин алласша. Uy! Va, егер вақ вириректи кистай ниядавада, залай жовца кулдиз алқыр қизалақда. Va, vaq galas xushiya. Zazne kichaya. Индиго, Завон, ой, Завон не да. Hey, завай хелбехтам кувгана неджеда. Анжах
и карьер галдявата. Сазат фикирая. Узвахи والله وريدلاني خان ديس خكدر زلابنا سكوچل دي وريدلاني ونيس خكدر جدني قام تبزوا كدا هلرا Табзава! Ха-ха-ха-ха-ха! Я так ригжу. Вся дохкадарда. Ах, павун неда. Көз килик зава. Катая. Индиго. Завун неда. Лако индига. Навистхахи кадарайдия. يقولهم سبلنج ديكاي كچخنا Тек садакай. صدقة أنجخ أختين چخيدكا وا Тек доказвага винел подкачу жедач. ديزيا يتا أبرو كچكتو نكاندا يا قصايا ين بلنجري تسوكاي كچدا Вас цукай кчедачни. وا كچداچ زون بلنج тушко Эгер кчедашта, анжах великалат, посазатни лугунти залак. يبتي ونا تسوكاي وچي جزنا شنا قصان دي سيرناو زوقان وسجري دين لتسعي وچ А вечер гила жеда. Им цуваця. Вада звиванхана. لوفقنا خلات جواجو خيخ Ва, гидач. لوفتي يزلو هزوا إم زازقان واي چتين ويا стха салам дига إنديغا زجرت لستخا مقايد خوك سلام ديگا إغلرا بلنگ زازوكا كچج داچ كامل زيست خديك بس بلنگ هنو أم بيلينغ تуши, أم بيلينغ رنجي سنين إيه روشيا Иера куна зазвестха. Хавиляй замхтахна. Им час. Пеленгринин санрис. Хаскария. Вон إنديغا قهاليا гилавах шөрет лукастин рикава Тек сажурет лукастин рик. Ва, بون بوجيا بون كيك ايقا зун кекетуш, зун журет лудан сасья. صوص ها алама тарни аваقا Хакия. Алама тарарадал гизва вижу рехти.
შას ყურბანზე და